Эфиры информацион рогъдо фӕлгӕст Плиты Георгий, уӕ изӕр хорз. Ивгъуыд къуыри бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сӕрыстыр фӕлазон хыгъдон фембӕлд дзыллон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ. Йӕ резиденцийы президент ӕрдзырдта журналисттӕн паддзахадон бонвӕткы ахсджиагдӕр фарстытыл. Бязырты Стеллӕ репортаж. Абон президент Гаглойты Аланӕн йӕ резиденцийы уыд ӕрвылазон фембӕлд республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы дзыллон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ. Фембӕлд цыд 4 сахатӕй фылдӕр. Ӕнӕформалон уавӕры хатдзӕгтӕ сарӕзтой ивгъуыд азӕн ӕмӕ снысан кодтой фидӕны азы нысӕнттӕ. Фембӕлды райдианы Гаглойты Алан зӕрдиаг арфӕ ракодта журналисттӕн ӕрбалӕугӕ ног азы цытӕн. Хочу поздравить всех вас с наступающим Новым годом, пожелать всем здоровья самого крепкого, благополучия в семьях, хороших новостей в новом году. И хочу в конце вот своего предисловия поблагодарить всех журналистов, всех представителей информационных ресурсов за такую открытую, совместную, плодотворную работу вместе с нами. Уый фӕстӕ президент ӕрдзырдта ӕхсӕнады цымыдисгӕнӕг сӕйраг фарстытыл. Президент банысан кодта ивгъуыд азы ӕртӕ сӕйраг цауы: республикӕ 35 азы юбилей, фыццаг ӕхсӕнадӕмон экономикон форум ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы бӕрӕгбонон мадзӕлтты фӕлгӕтты Уӕрӕсейы президент Владимир Путинимӕ фембӕлд. Президент банысан кодта ацы фембӕлды ахсджиагдзинад Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн стратегион ахастытӕ сфидар кӕныны хъуыддаджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма банысан кодта фембӕлды рӕстӕджы экономикон ӕмӕ социалон фадгуыты цалдӕр ахсджиаг бадзырды къухы кӕй бафтыд, уый дӕр. Хуындуал кӕрсыдыстӕм ис ӕвӕлжурӕг, уый ӕвӕлжурӕг у ӕмӕ куыд республикӕйы, куыд адӕмы, куыд иумийаг историйы Уӕрӕсейы адӕмимӕ иумӕ хисогъофтӕмӕй ӕндӕр бӕстӕтимӕ махӕн дӕр хӕвсӕнвӕзадыл нӕ банымадтой ӕмӕ хӕвсӕнвӕзадыл хуынд ӕрцыдыстӕм. Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ мах дӕр нӕ историйӕн куыд аргъ кӕнӕм, уый нӕ къахсӕфтыл хъуамӕ бӕрӕг алыхатт сӕм нӕ кӕстӕртӕ уыной. Дыккаг бон мозӕлтты фӕстӕ дӕсӕм майы хицӕн фембӕлд уыдис Уӕрӕсейы президентимӕ Владимир Владимирович Путинимӕ. Уыдис фарстатӕ, кӕсы фарстатӕ махӕн нӕ республикӕйыл проблемӕйы хуызӕн давынчы, мӕ уыцы фарстатӕ дӕр ист ӕрцыдысты, аныхас сыл кодтам, кӕцыдӕртӕ абоны онг скъуыддзаг ӕрцыдысты, ӕндӕртылджы нымадӕр куыст цӕуы, уыдӕттыл дӕр ӕвӕццӕгӕн фӕстӕдӕр азурдзыстӕм. Къаддӕр ахсджиаг темӕ нӕ уыд социалон-экономикон рӕзты республикӕйы паддзахадон программӕйы реализаци. Уый уыд царды ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ инфраструктурӕйы модернизацийы сӕйраг фӕрӕз. Президент банысан кодта, 2012-ӕм, 2005 азтӕн инвестицион программӕ ӕнтысынӕй ӕххӕст кӕй ӕрцыд. В целом, на сегодняшний день инвестиционная программа реализована чуть более 90%. Считаю, что в тех условиях, в которых сегодня не только Республика Южная Осетия, но и Российская Федерация находится, это очень хороший результат. Вы знаете, что инвестиционная программа у нас формируется на 3 года. И эту инвестиционную программу разрабатывали в 2020-2021 году. Приступили к 2022 году. И те цены, которые были при разработке программы, и те цены, которые есть сегодня, несопоставимы. Поэтому даже с учетом такого серьезного повышения цен мы, вот, считаю, что очень хорошо справились. 2026-ӕм, 2030-ӕм азтӕн ист ӕрцӕудзӕн ног социалон-экономикон райрӕзты программӕ. Гаглойты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ног программӕ здӕхт у адӕмы фӕрныгад фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Фембӕлды рӕстӕджы раразмӕ ӕрцыд мыздтӕ фӕфылдӕр кӕнын фӕдыл фарст дӕр. Президент банысан кодта, мыздтӕ фӕфылдӕр кӕнын кӕй у хицауады приоритет ӕмӕ здӕхт у царды ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ. Уый ма банысан кодта, Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты пенситы тыххӕй фарст аскъуыддзаг кӕнын кӕй нымайы ахсджиагыл. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны таможняйы кусджыты пенситӕ дӕттыны тыххӕй бадзырдыл куыст. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады, паддзахадон хъахъхъӕнады службӕ ӕмӕ генералон прокуратурӕйы кусджыты мызд схиздзӕн иннӕ барадхъахъхъӕнӕг органты ӕмвӕзадмӕ. Афтӕ ма боны фӕткы ис хъахъхъӕнынады министрады мызд фӕфылдӕр кӕнын. Мы первый этап уже прошли. Вы помните, мы им повысили заработную плату. Хочу сказать, что с нового года, думаю, что это будет в конце первого квартала, но с перерасчетом с 1 января. Пока вот такая история. Мы, не хочу забегать вперед, но очень серьезно поднимем денежное довольствие военнослужащим Министерства обороны Республики Южная Осетия. Паддзахадон фадыджы кусджыты мызд фӕбӕрзонддӕр кӕныны фарстыл дзургӕйӕ Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕстаг ӕртӕ-цыппар азы дӕргъы республикӕйы социалон-экономикон рӕзты паддзахадон программӕйы нысангонд бӕрӕггӕнӕнты фӕлгӕтты паддзахадон фадыджы кусджыты бӕрӕг категоритӕ, сӕрмагондӕй дохтыртӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ зонадон кусджытӕн ӕдӕппӕт 16 категорийы ӕрвылаз дӕр сӕ мыздтӕ фылдӕр кодтой, фӕлӕ иннӕрдыгӕй банцадысты, номхыгъдмӕ цы категоритӕ хаст не рцыдысты, уыдон. Журналисты не попали, уӕртӕ пищеблоктӕ сын не получают, хозархив не получают, уӕртӕ благоустройство. Мы все-таки пошли на то, что с начала следующего года на 20% мы пока поднимаем это за счет собственных средств республики. Параллельно мы с коллегами прорабатываем, чтобы для этих категорий, которые остались вне программы, надо отдать должное Олегу Феликсовичу, министру труда республики. Он этот вопрос держит на постоянном контроле. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты фарстыл дӕр. Гаглойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ проблемон фарст ӕдзухдӕр вӕййы раззаг планы. Абон дарддӕр цӕуы уадзӕн пункты нывӕзтгонд реконструкци. Уый фӕстӕ уавӕр хъуамӕ цӕхгӕр фӕива хуыздӕрырдӕм, банысан кодта Гаглойты Алан. Дополнительно они оборудовали грузовые полосы для пропуска и проверки легкового автотранспорта. Сейчас вы видите, что там ремонтируются вот эти полосы. Пока, значит, ремонтировали грузовые, сейчас перешли на легковые полосы. Это, конечно, создает определенные неудобства. Но то, что вот по окончании, но это пока не генеральная реконструкция. Кӕронбӕттӕн фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд ӕндӕр ахсджиаг темӕтыл дӕр. Ногазон хӕрзаудӕн акцийы фӕлгӕтты бӕстӕйы бӕрнон архайджытӕ сӕххӕст кодтой рӕзгӕ фӕлтӕры ӕххуысхъуаг минӕвӕртты бӕрӕгбойнон бӕллицтӕ. Уыдонимӕ иумӕ президент Гаглойты Алан дӕр. Коцты Заринӕ репортажы бӕстондӕрӕй. Президент Гаглойты Алан сӕххӕст кодта сывӕллӕтты ногазон фӕндиӕгтӕ. Хӕрзаудӕн мадзалмӕ ногазон бӕллиццы фӕлгӕтты Гаглойты Алан ногазон лӕвӕрттӕ радта скъола-интернаты сывӕллӕттӕн ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы сӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ чи фӕмард, уыдоны сывӕллӕттӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг зӕрдиагӕй фембӕлд чысыл уазджытыл ӕмӕ сын ракодта ногазон арфӕтӕ. Иууылдӕр уыл хорз нарӕгъдзтӕ сӕвӕд, табулӕй хӕзныгдӕрдзинад нӕй, ӕмӕ иууылдӕр уӕхи фӕндиаг уӕд. Сывӕллӕттӕ митингдадӕй куырдтой алыгъуызон лӕвӕрттӕ, чингуытӕ, смартфонтӕ, бассейн, хъазӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕлдай символикон уыд Табуты Рустамы фырт Дмитрийы фӕндон. Уымӕн йӕ фыд фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕмӕ йӕ фыстӕджы бахатыд, цӕмӕй йӕ фыды ӕмхӕстонтӕ Плиты Иссӕйы полк Штурм Осетия-йы батальонӕн арвитой гуманитарон ӕххуыс. Дӕ хуызӕн кӕстӕртӕ кӕй исы, ӕви алкӕмӕн дӕр уымӕ дихсызгон? Ды фидар лӕг дӕ, желание дын сыххӕст кодтон. Росевӕ чӕуинаг нӕуидӕр уыдыстӕм ӕмӕ ды цыдӕриддӕр базыдтай, уыцы ныхӕстӕ сӕм фӕхӕццӕ кодта. Гаглойты Алан Табуты Дмитрийӕн радта йӕ фыды майданы тыххӕй бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтт, ногазон лӕварӕн та хъазӕн приставкӕ. Ис ирон лӕппу, хъӕбатыр лӕппу, уым, Плитӕй, Денис йӕ ном. Медаль йӕхӕдӕг фӕхӕццӕ кодта, дӕ фыд мӕлӕт нӕ радта. Фӕлӕ дын медаль удостоверение ам махмӕ баззадис. Мадам ӕй мах номӕй фӕхӕццӕ кӕн нӕ гыццыл ӕфсымӕрӕн. Мадам ин нӕмӕнгӕй зӕгъ, йӕ фыд хъайтар кӕй уыди, хорз лӕг кӕй уыдис, мадам йӕ фыды хуызӕн сӕгӕй ирон лӕг росӕг. Вида Фидауӕ мах дӕр иуылдӕр дӕ фарсмӕ стӕм дарддӕр. Дӕхицӕн ницы ныффыстай ӕмӕ дын Джӕбӕхсоны выставка. Дыгъуызты Владислав дӕр абон райста зынаргъ лӕвар. Президент ын раарфӕ кодта бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ йын радта Митын Дадайы лӕвар. Мӕнӕ загъта скъоладзау Письмо ныффыссӕг. Хорошо? Спасибо. Мәджисахуруddin Ты написал письмо Деду Морозу? Дед Мороз ответил, выслал подарок и поручил нам передать вам вот такой подарок. Спасибо. Да, и предупредил, чтобы мы обязательно пожелали всего самого доброго, Чтобы в новом году Леша учился хорошо, чтобы дома не баловался, чтобы в следующий Новый год тоже Дед Мороз про тебя вспомнил. Договорились? Молодец. Это тебе. Босейна. Ленканын зонус. Ленканын зонус. Молодец. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма сӕххӕст кодта чысыл Гӕззаты Афинӕйы бӕллиц дӕр. Митын Дадайау ракуырдта къаба ӕмӕ рӕсугъд дзабыртӕ. Афина, платье красивое. Да? А, на каблуках С наступающим тебя Новым годом. Телефон. Ама нугас хорз Инна нугазы кусындала баткумазагой хорз нысӕнттӕ мын ис ахуыр кӕнын ӕмӕ хӕдзары нӕ мӕсты кӕнын. Хо? Молодец. Ошо Мишка. Ми офарождje. Кӕронбӕттӕны президент ноджыдӕр раарфӕ кодта алкӕмӕн дӕр ӕрбалӕугӕ ногазы цытӕн ӕмӕ сывӕллӕтты сразӕнгард кодта зӕрдиагӕй ахуыр кӕнынмӕ. Проектмӕ ногазон бӕллиц кусы цалдӕр азы ӕмӕ цӕуы куыд сывӕллӕтты, афтӕ хистӕр кары адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр. Ногазӕн хӕрзаудӕн акцийы ӕвӕстиатӕй хайад райстой хицауад ӕмӕ парламенты сӕрдӕрттӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн сӕ бӕрӕгбонон зӕрдӕлхӕнинӕгтӕ куыд лӕвар кодтой, уый тыххӕй дарддӕры репортажы. Республикӕйы закъондӕттӕг органы сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Алан акцимӕ ногазон бӕллиццы фӕлгӕтты сӕххӕст кодта республикӕйы сывӕллӕтты ногазон бӕллиццытӕ. Мӕргъиты Алан сабитӕн ногазы цытӕн схӕлар кодта хорз фӕндиӕгтӕ. Сывӕллӕттӕ Митын Дадамӕ фыстой алыхуызон лӕвӕртты фӕдыл. Ногазы къӕсӕрыл уыдонӕй никӕй бӕллиц фӕмӕнг. Алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ ис фӕндтӕ, хъуыдытӕ. Иумиагӕй нын фыццагдӕр нӕ хъуыды цы у, цӕмӕй уӕртӕсы хӕссӕвы хӕусы хӕстыл рӕстӕджы фӕуӕмӕ ме фсымӕртӕ дзӕбӕхӕй нӕнизӕй ӕрбаздӕхой сӕ хӕдзӕрттӕм. Мӕнӕн иумиагӕй Хуыцау ӕхсӕв фӕракӕнӕд нӕ Ирыстон, мӕн адӕмӕн. Алкӕй хӕдзармӕ дӕр хӕссӕд сабырдзинад, нӕниздзинад, уӕ фӕндтӕ, уӕ хъуыдытӕ иуылдӕр ӕххӕст кӕнӕд, мӕ мӕносы кӕстӕрты хурӕй ӕфсӕссы ӕмӕ иуылдӕр ӕфсоны радта Стыр Хуыцау. Хӕрзаудӕн мадзалмӕ ногазон бӕллицы фӕлгӕтты хицауады сӕрдар Джуссойты Константин дӕр сӕххӕст кодта авд сывӕллоны ногазон бӕллиццытӕ. Митын Дадайы ракуырдтой велосипед, планшет, смартфон ӕмӕ ӕндӕр лӕвӕрттӕ. Поздравляю, фидӕрӕй, дзӕбӕхӕй. Мӕнӕ дын фенут, нӕнизӕй пользуйся, готовься. Ногазы цытӕн Джуссойты Константин раарфӕ кодта сывӕллӕттӕн, загъта сын ӕнӕмӕт сабибонтӕ ӕмӕ райдзаст арв. Уӕ фыстӕджытӕ бахӕццӕ сты Митын Дадамӕ ӕмӕ бацархайдтат, цӕмӕй уын уӕ лӕвӕрттӕ фӕхӕццӕ уой. Мӕ зӕрдӕ уӕ зӕгъы ӕнтыстытӕ уӕ ахуыры ӕмӕ дарддӕры царды, банысан кодта Джуссойты Константин. На телефон. С наступающим! Ногазы мадзалмӕ ногазон бӕллиц ссис традицион, хайад дзы исынц сывӕллӕтты хӕдзӕрттӕ ӕмӕ скъола-интернатты хъомылгӕнинӕгтӕ, афтӕ ма сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты сывӕллӕттӕ, афтӕ ма йе нӕниздзинад ӕмбӕлон уагыл кӕмӕн нӕу, ахӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ цыбыркъух бинонты сывӕллӕттӕ дӕр. Арӕзт фӕцис Ерцъо-Синагурмӕ фӕндаг. Фӕндаджы дӕргъыл ӕвӕрд ӕрцыдис 8 километры асфальт. Иннӕ хай дӕр у хӕрзарӕзт. Чертхъоты Регинӕ репортаж. Кӕронмӕ бахӕццӕ ноджыдӕр ма иу ахсджиаг стратегион объекты арӕзтад Эрцъо Синагуры фӕндаг. Цалцӕггонд автомагистраль у, Синагуры районы цӕрджытӕ рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, ахӕм цау. Ам уӕвынад кӕны цалдӕр хъӕуы: Джалабет, Карзман, Синагур ӕмӕ Теделет. Фӕндаджы уӕлцъары ӕвзӕр уавӕртӕ бирӕ азты цӕрджытӕн уыд стыр проблемӕ. Ныр фарст скъуыддзаг ӕрцыд. Арӕзтад уагъд цыд цалдӕр этапӕй Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты. Генералон подрядон организаци у паддзахадон унитарон куыстуат Югосетстройинвест. Магистралыл 8 километры Эрцъойы хъӕуӕй райдайгӕ сӕвӕрдтой асфальт. Джалабеты хъӕуӕй Синагуры онгмӕ уӕлӕмхасӕн 2 километры ӕвӕрд ӕрцыд асфальт. Проектмӕ гӕсгӕ фӕндагӕй йӕ иннӕ хай ӕрдӕгӕй къаддӕр уыдзӕн хӕрзгъӕд къӕйдурӕй ӕмбӕрзт. По автодороге Эрцъо-Синагур провели работы по отсыпке нижнего слоя дороги, верхнего слоя дороги щебеночной ЩГПС. Также мы вот сейчас завершили работы по укладке асфальтобетонного покрытия. Более 2 километров мы положили там асфальта, шириной 5, местами чуть больше. Фӕстаг ӕртӕ азы баконд ӕрцыд стыр куыст, кӕронмӕ бахӕццӕ сты сӕрмагонд ӕнцойгӕнӕн къултӕ ӕмӕ хидты арӕзтад. Ӕдӕппӕтӕй бындуронӕй сцалцӕг кодтой автомагистралыл 4 хиды. Уымӕ уӕлдай ма куыст цыд дыууынӕй фылдӕр ӕфсӕнбетонон хӕтӕлтӕ, алкӕцы диаметр дӕр 1 метр, автомагистралы бынмӕ сӕвӕрыныл, цӕмӕй дон фӕндагыл ма цӕуа. Установили остановочные павильоны, провели расчистку обустройства кюветов, расчистку приемных лотков, установку лотков приемных возле подпорных стен, установку знаков, дорожных знаков, ну, отсыпку съездов, примыканий. Провели большой объем работы. Цӕмӕй зӕйтӕ ма ӕрцӕуой, уый тыххӕй арӕзт ӕрцыдысты фидаргӕнӕн къултӕ, кӕмдӕрты та сӕвӕрдтой былгӕрӕттӕ хъахъхъӕнӕн конструкцитӕ, ӕвӕрд ӕрцыдысты дондзӕуӕнтӕ. Проекты кӕронбӕттӕн къӕпхӕн у фӕндӕгты хӕрзарӕзтад, фӕндагон нысӕнттӕ сӕвӕрын. Автобусты ӕрлӕууӕнтӕ ӕвӕрд сты автомагистралы цалдӕр хайыл. Фӕндаджы уӕрӕх у 7-8 метры. Хӕрзарӕзт фӕндаджы руаджы балцы рӕстӕг бирӕ фӕкъаддӕр. Кӕд Цхинвалӕй Синагурмӕ балцы раздӕр ахста 2 сахатӕй фылдӕр, уӕд ныр ахӕссы сахаты бӕрц. Проекты фӕлгӕтты ма кусджытӕ Цъоны хъӕуы рдӕм сцалцӕг кодтой фӕндаджы 1 километр ӕмӕ ӕрдӕг. Ногазы хӕдразмӕ ӕрвылазон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ирон зарӕггӕнджытӕн саккаг кодтой национ зӕлвидыцы премьер Фӕныфӕд, зӕгъгӕ. Цытджын церемони куыд ацыд, уый тыххӕй нын радзурдзӕн Гобозты Агуындӕ. Паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд республикӕйы иунӕг музыкалон преми Ӕрфӕны фӕды цытджын церемони. Изӕр ӕрбамбырд кодта Ирыстоны дыууӕ хайӕ номдзыддӕр артисттӕ. Мадзал уагъд ӕрцыд президент Гаглойты Аланы ӕххуысӕй. Ацы аз премитӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕрмӕст фӕлтӕрджын артисттӕ нӕ, фӕлӕ ма се сфӕлдыстадон фӕндагыл чи слӕууыд, уыцы ӕрыгон курдиаттӕ дӕр. Изӕры амонджытӕ уыдысты паддзахадон телерадиокомпани Иры уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ ӕмӕ ӕвзонг артист Дзуццаты Тимур. Сӕ профессионализм ӕмӕ хъарм юмор сӕвзӕрын кодта хъарм бӕрӕгбонон уавӕр. Сӕ арӕхстдзинад сын банысан кодтой куыд сценӕмӕкӕсджытӕ, афтӕ артисттӕ дӕр. Тимур кӕцӕй йӕ коммӕ зонун? Концерт рауад цымыдисон, зӕлыд дзы нырыккон хидтӕ ӕмӕ ирон мелодитӕ. Бӕрӕгбонмӕ хъӕлдзӕгдзинад бафтыдта Дзауы сфӕлдыстадон къорд ӕмӕ ансамбль Симды нӕлгоймӕгты зарӕггӕнджыты къорд, разамонӕг Саппиаты Залинӕ. Хӕрзиуджытӕ радтой хицауады кусджытӕ, уыцы нымӕцы Хуссар Ирыстоны Президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хорзӕх хуымӕтӕджы хӕрзиуӕг нӕу, фӕлӕ сфӕлдыстад ӕмӕ курдиат банымайыны нысан. Тыбылты Алан Президенты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕппӕт хайадисджытӕн ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисӕг ӕфсӕддонтӕн та сӕ хӕдзӕрттӕм тагъд уӕлахизӕй ӕрыздӕхыны фӕндиӕгтӕ. Нӕ паддзахады президент Гаглойты Алан Эдуарды фырт номӕй, хи номӕй дӕр мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын алкӕмӕн дӕр сымахӕй. Дидинкалӕг нӕ Ирыстон, мӕнӕ ам бирӕ сывӕллӕттӕ ис, маст сывӕллӕттӕ амондджын, амондджынӕй схъомыл уой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр нӕ хъуыды кӕны ууыл дӕр ӕмӕ не фсымӕртӕ, нӕ хиуӕттӕ, не мбӕлттӕ, не мгӕрттӕ сты ӕфсӕддон операцийы. Ӕмӕ нӕм фыццаджыдӕр ӕнӕнизӕй стӕй та уӕлахизимӕ сӕрхӕццӕ у. Хайон ногӕй дӕр ратмӕ дидинкалӕг нӕ райгуырӕн Ирыстон, амондджын иууылдӕр. Артисттӕй сӕ иу Ӕрфӕны фӕдӕй хорзӕхджын кодта паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы директор Хуриты Батрадз. Вадим, стыр бузныг дын зӕгъын, дӕ аивадӕй нын нӕ зӕрдӕтӕ кӕй барухс кодтай, паддзахад исыс нын нӕ преми ӕмӕ нӕ премийы лауреатстӕ. Ӕмӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дӕ табугӕнджытӕ бӕрӕг фӕфылдӕр сты. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй де сфӕлдыстадон табугӕнджытӕ суой милуангай, ног азы ӕрхӕссӕг бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ. Уавӕрӕй пайда кӕнгӕ мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан Эдуарды фыртӕн, уый ӕххуысӕй уӕхсӕвы абон нӕ мадзал. Мадзалы организатортӕ сты Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорий. Традицимӕ гӕсгӕ бӕрӕгбонон концерт ӕвдыст ӕрцӕудзӕн Ног азы хсӕв. Информацион рӕгъдо фӕлгӕст кӕрумӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр!